La maison solitaire. Je sais un coin perdu, loin de la grande ville, encerclé de coteaux et de buissons épais. Un lieu calme et secret qui semble un vaste asile pour les cœurs affamés de silence et de paix. De blancs chemins fermés par de vertes barrières, des vallons regorgeant de blé dru et mûri, des forêts, des ravins, de profondes clairières, d'où sort l'odeur des pins et des pommiers fleuris. Il n'est pas de montagne, une côte un peu rase où l'on voit, çà et là, fumer une maison, car de sa masse la montagne nous écrase et cache à notre rêve un magique horizon. Aucun lac ne sommeille au sein du voisinage. Un lac est traître et cache en lui des coups de vent. Aucun lac, mais tout près, dans un lit de feuillage, un ruisseau gazouilleur, tortueux et vivant. Un ruisseau babillard dont l'eau toute moirée, au midi, lutte de splendeur avec le ciel, et dont l'onde a parfois, dans sa robe dorée, un reflet qu'on pourrait croire immatériel. Un ruisseau gracieux, semé de coquillages, dont on peut d'un regard embrasser la largeur, qui ne donne jamais le goût des grands voyages, mais retient près de lui le poète songeur. Je sais un coin rustique, un paradis du rêve, où sont de vieux lilas aux rameaux parfumés, où jamais les aulniers n'ont envie tarir leur sève, où de jeunes époux jadis se sont aimés. À l'abri de tout vent, au pied d'un monticule, entre des peupliers aux dômes retombants, pour nous asseoir à l'aube ou bien au crépuscule, nous aurons sous l'épaisse feuillée un vieux banc. Et quand tout tombera dans l'humaine paresse, que le soir étendra partout son ombre sœur, nous sentirons alors ainsi qu'une caresse descendre sur nos fronts sa tranquille douceur. Dans ce recoin paisible où la broussaille pousse, étend ses clairs rameaux habillés de gazon, nous irons habiter, tous les deux, une douce maison. Ce sera cette vieille maison décrépite, dont le toit chaque jour par l'aube est rajeuni, et dont les murs poudreux ont des trous palpites. Un nid. Cette ancienne maison jadis hospitalière, dont le seuil s'offre encore à nos pas et souris, dont la mousse s'étend sans cesse, dont le lierre fleurit. Ce sera la maison dont la cour, coin agreste, au sein des ronds se cache un robuste rosier, qui dans l'or du couchant semble quelque céleste brasier. Du cri perçant des trains, il ne nous viendra guère que de faibles échos perdus au bout d'un champ. Nous serons loin du parlant vieux, du vulgaire, méchant. Dans cette paix, parmi ces choses qui suffirent à ceux qui ne voulaient que se faire ignorer, disparaîtront tous ces êtres fous qui nous firent pleurer. Loin de tous les regards, loin du monde et des hommes,
un candide horizon venant remplir nos yeux, peut-être pourrons-nous oublier que nous sommes très vieux et soustraits aux mensonges, aux louanges, aux blâmes, sauvés de tout par le grand calme triomphant. Nous pourrons, peu à peu, reconquérir notre âme d'enfant et laissant, tel le gai ruisseau sous l'herbe tendre, couler nos jours sans peur, sans souci, sans remords. C'est là que nous pourrons joyeusement attendre la mort. La maison paternelle. Tu vas partir, quittant la maison et la ferme, et la douce rivière à la voix de cristal. Tu vas partir, hélas, car ton âme se ferme au tendre et vif appel du village natal. Ainsi qu'un triste oiseau que le calme importune, tu quittes la rivière au murmure argentin. Sous des cieux étrangers, tu vas chercher fortune et gaieté, sombre esprit, un plus riche destin. Mais un jour, en passant près d'une humble demeure, dont la porte sourit sous les aulnes tremblants, tu songeras au toit où ton vieux père pleure et vieillit seul et triste avec ses cheveux blancs. Les souvenirs viendront frapper ton cœur de pierre. Tu frémiras de voir au loin fumer les toits. Des larmes surgiront au fond de ta paupière. Et tu te souviendras des beaux jours d'autrefois. Tu verras la maison, la colline fleurie, la mer où les bateaux flottent dans l'air du soir, la grange, le verger, le champ, la bergerie, et le banc du jardin où tu venais t'asseoir. Là, enfin de chercher une joie incertaine, tu pleureras le toit si charmant et si gai, l'image de la bonne terre canadienne surgira pure et belle en ton cœur fatigué. Tu sentiras le poids du leurre et des mensonges, l'ennui de vivre loin du sol où l'on est né. Tu verras tournoyer chaque nuit dans tes songes les rivages du Nord, de l'aimant du Saguenay. Alors tu pleureras notre fleuve et ses grèves, la rive d'or aux flots si doux et murmurants. Tu seras lourd d'ennui, de remords et de rêves, et tu regretteras les bords du Saint-Laurent. Lorsque, seul dans le chemin sombre, traînant tes rêves désolés, triste, tu pleureras dans l'ombre sur tous les beaux jours envolés, portant tes regards en arrière sur ces instants si tôt flétris. Songe à la petite rivière qui chante dans les aulnes gris. Ah, souviens-toi de la fontaine, restée encore fraîche depuis, du saule penché sur la plaine, de la margelle et du vieux puits.
Souviens-toi des champs, des vallées, des nids, chantant tous à la fois, des belles routes ondulées et des chemins au fond des bois, du bosquet débordant de roses, de l'aube dorant les volets, et du recoin où sont encloses les cerises que tu volais dans la détresse du voyage, sans espérance et sans amour. Ah, souviens-toi de ton village où tu vécus de si beaux jours. Dans ta tristesse et ta chimère, si tu vas sans gîte et sans toit, du doux visage de ta mère, ami, souviens-toi, souviens-toi. La pauvre maison grise. C'est une pauvre maison grise, au seuil difforme, au sombre toit, si petite hélas, sous la brise qu'avec peine en route on la voit. Près d'une colline lointaine, où le blé croît avec orgueil, l'herbe recouvre sa fontaine, la mousse dévore son seuil, et sa rustique cheminée, comme ses auvents mal bâtis, sert à cacher la destinée de l'hirondelle et ses petits. Mais par la plaine, en la rosée, chantant leur amour, leur espoir, le pied très sûr, la peau bronzée, les siens reviennent chaque soir, qu'elle soit basse et décrépite, qu'elle soit laide et sans couleur, pour tous les êtres qui l'habitent, cette humble maison, c'est la leur. Cette demeure désuète, au toit noir, aux tristes volets, cette rigide maisonnette, pour eux vaut autant qu'un palais. Car en cette retraite obscure, autant des lilas embaumés, avec leur âme ardente et pure, des amoureux s'y sont aimés. Avec la tendresse suprême qui fait tous les cœurs oppressés, ils se sont murmurés « Je t'aime » et leurs doigts se sont enlacés. Ah, quelle que soit l'existence, l'homme s'attache pour toujours à la maison de son enfance, à la maison de ses amours. Et plusieurs ont cette hantise et le souvenir bien touchant de cette pauvre maison grise qui leur sourit au bout du champ. La maison des collines. Là-bas, au bout des terres, au pied des monts si reculés, dans les lieux les plus solitaires, j'ai vu ta maison dans les blés. J'ai vu ta maison radieuse, si pauvre et si riche à la fois, dans la plaine silencieuse et seule au milieu des grands bois. J'ai vu la profonde clairière que tu creusas dans la forêt, où dans un grand jet de lumière, l'horizon immense apparaît. Ô colomb, âme de poète,
Ô grand amoureux des sommeils, que je te loue en ta retraite, que ma voix te chante à jamais. Cette simple et tranquille vie, à l'ombre des feuillages frais, cette existence qu'on envie, nous la rêverons. Toi, tu l'as fait. J'ai vu ta maison solitaire, dont le toit rustique fumait, et le petit lambeau de terre où la moisson neuve germait. Une brise tiède et légère passait sur les arbres tremblants, entre les tiges de fougère s'envolaient des papillons blancs. Nul bruit, l'immense solitude faite de verdure et d'épis, et la nuit, cette quiétude de tous les êtres assoupis. Ah, ce bonheur incomparable d'ignorer les pavés de fer, les foules au cœur misérable et les villes au bruit d'enfer. D'avoir pour tout bien que les gerbes qu'un modeste grenier contient, mais croire au sein des champs superbes que l'univers nous appartient. Vivre dans la plaine féconde, ami du buisson et du nid, n'avoir aucun bien en ce monde, mais posséder tout l'infini. D'entendre toujours, ô merveille, dans une immuable clarté, que les murmures de l'abeille et les chants de l'immensité. Maison de pêcheurs, garnie de pics abrupts et de forêts tremblantes, le front tout hérissé de rocs et de granit, le mont Gaspésien, rougi d'ocre sanglante, étale ses longs flancs où pullulent les nids. Déjà le soir descend sur la haute falaise, au ras des lourds rochers volent les noirs courlis. La vague s'assombrit, la brise est mauvaise. La maison du pêcheur fume dans le ciel gris. Cependant, un filet de soleil brille encore, en arrière des caps aux abîmes secrets, et s'étend jusqu'au bord des grèves que décore la sombre intibélie, les fenouils épais. Une voile frissonne entre les vagues vertes. Un bateau de pêcheurs aborde le rocher. L'homme se bat les mains, d'écailles recouvertes, et sous un lourd fardeau tout son corps est penché. Mais avant de plier ses agrès et ses voiles, il a jeté les yeux sur la côte, là-bas. Il perçoit dans la nuit, à travers les étoiles, le foyer où les siens le rappellent tout bas. Pauvres hommes voués à la vague traîtresse, vous la connaissez bien, la douceur des foyers, et vous en avez soif, pauvres cœurs en détresse, quand vous quittez les flots où dorment les noyés. Il a bien aperçu le feu de sa demeure, qui scintille au-dessus du grand fleuve mouvant. Hélas, rempli de joie intérieure. La porte s'ouvre, il entre ainsi qu'un coup de vent. Ceux qu'il aime, il les a tous reconnus bien vite. C'est pour eux qu'il peinait tantôt dans le brouillard. Puis il voit sur la table, où sa place l'invite, fumer dans un grand plat la morue et le lard.
Dans sa chaise il s'assied, à la table il s'affaisse. Il approche les plats et mange avidement, cependant que, dehors, la nuit plus épaisse, et que la mer reprend son lourd rugissement. La maison divine, ô bonheur du foyer, ô mystère, ô toit fumant à l'horizon, tout homme qui peine sur terre aime et recherche sa maison. Le paysan part dès l'aurore, traînant sa faucille avec lui. Dans les mers de gerbes que dort le bienfaisant soleil qui est lui. Il tourne la glèbe féconde, et les sillons durs y flétrient. La sueur l'aveugle et l'inonde, et ses pauvres pieds sont meurtris. Mais le soir, quand le champ s'embrume, l'homme se redresse, content. Il songe à l'humble toit qui fume, il songe au foyer qui l'attend. De même au soir de notre vie, quand notre ciel va s'assombrir, quand le côte est toute gravie et que vient l'heure de mourir. De même nos pauvres prunelles, lasses de l'humaine prison, parmi les clartés éternelles, cherchent la céleste maison. Derrière la brune colline, nos yeux mourants, nos faibles yeux, cherchent votre maison divine. Ô vous, notre Père des cieux, votre blanche maison de lumière que cherchent nos yeux éplorés. Votre sainte maison, ô Père, s'ouvrira-t-elle à nos pieds ulcérés? Nous tendrez-vous vos deux bras secourables, ô Père éternel, notre Dieu, et serons-nous parmi les misérables que vous ferez asseoir votre feu?